Iha loron finadu, motorista mikrolet no táksi la hetan rendimentu, tanba maioria komunidade kapitál Dili viajen ba munisípiu. Motorista mikrolet no táksi iha kapitál Dili ladún hetan rendimentu, tanba iha loron finadu ne'e komunidade barak mak halo viajen ba munisípiu hodi selebra loron matebian. Tuir motorista sira, situasaun ne'e la'ós foin akontese, maibé kada tinan iha selebrasaun loron matebian sira-nian rendimentu sempre menus. Ha'u-nia kareta para deske horisehik lokraik. Nah, ne'ebé ami ne'e haree depende ba ret. Kuandu se ret ne'ebé mak ha'u tuir ne'e mak tama, entaun ha'u bele sai ona. Loron baibain ne'e ami sei hetan rendimentu tanba estudante kan sei halo movimentu, ema servisu mós la'o normál. Agora kan ema hotu-hotu pasa feira kala, ema bá fó. Entaun laiha. Hanesan baibain ne'e dala vez hetan 35, ou laiha 30, tanba ami kan pasan ret. Depende ba ret de'it. Hanesan iha movimentu hera ne'e ida rua sei la'o. Sei la'o maibé tanba ami depende ba ret. Ida ne'ebé mak nakonu ne'e nia foin sai. La'ós dehan ema laiha liu, lae. Ema iha maibé tanba ema menus, menus hanesan iha loron baibain ne'e. Loron baibain ami halai bá-mai sei hetan netik 30, 40, maibé komesa horisehik ohin, ami hanesan halai bá-mai mós penumpang nunka para. Depois, mai terminál mós ema laiha. Tempu ida finadu ne'e la hatene. Be, keta la finadu liu tiha mai fali mak foin penumpang. Komesa horisehik ne'e ha'u hetan 15 dólar. Ohin foin mak 7 dólar. Ema laiha liu. Tuir observasaun GMN, movimentu transporte públiku no privadu iha kapitál Dili menus kompara ho loron baibain, maibé loja no kioske balun kontinua loke hodi bele atende konsumidór sira. Jacinto Fuca, Julião Belém, GMN.